Puis il y eut cette nuit terrible, et je ne doute pas que ce fut au printemps, en l'absence de lune, sous le charme pesant des foins et d'un ciel de rossignol. Les hommes, car Antoine aussi est un homme, maintenant, les hommes sont rentrés tard. Les aisselles empiévrées par le manche du faux, un soleil géant poussant leurs ombres longues qui s'entre-heurtent sur les cailloux mauvais du chemin. L'observateur fictif, éparse avec le soir, dans l'odeur du grand sureau face à la porte, les voit entrer. Même silhouette et casquette en sueur, nuque mêmement brûlée, vaguement mythologique comme toujours de son père et fils, double temps se chevauchant dans l'espace si bas. Le père se ravise et vient pisser sous le sureau. Il a un regard terreux et semble mâcher quelque chose de noir. La porte se referme, la nuit patiente vient. La chandelle s'allume, on les voit tous les trois par la fenêtre penchés sur la soupe. La louche dans la main de Juliette va et vient. Un grand papillon effaré cogne aux vitres. Du vin coule, beaucoup de vin, dans le seul verre du père. Soudain, il regarde Antoine, visage d'encre dans la main. Un peu de vent agite les ombelles peureuses du sureau. Elle se penche, effleure la vitre. De la chandelle, une flamme plus claire jaillit. Dans le regard dévoilé d'Antoine, cette morgue, cette dignité sans cause, et exaspérée, indifférente. Alors dans la cuisine on crie. Une grande ombre gesticulante bondit aux poutres puis rampe, des chaises heurtent et croulent. Qui revint, tend l'œil dans le sureau. Seul franchit les murs épais, le roulement d'orage, le tambour, la rumeur insensée comme de cailloux creux qu'on brasse, qui fait sangloter les enfants et inquiète les chiens. La voix d'extravagance antique et désastreuse de la famille en son suprême état. Le père est debout, brandit quelque chose qu'il maudit et jette à terre. Un verre plein, un livre peut-être. Et les gros poings assènent à la volée sur la table des vérités qu'on n'entend pas. Les seules vérités, les vérités niaises, terrifiées et hagardes qui parlent d'aïeux, de morvelles et de permanence du malheur. Et dans ce coin là-bas, corps pauvre tassé dans l'encoignure du buffet pauvre, ombre inspirant à plus d'ombre, que fait la mère, qui a renoncé à ramasser les misérables faïences brisées? Elle sanglote peut-être, se tait, crie, elle sait quelque chose, elle est coupable. Enfin, la vieille arrogance patriarcale retrouve son vieux geste définitif. La droite du père se tend vers la porte, la chandelle fléchit, le fils est debout, la porte s'ouvre comme une dalle tourne. La lumière frappe le sureau qui tremble doucement, interminablement. Antoine un instant s'encadre sur le seuil, sombre dans le contre-jour, et nul ne sait, sureau, ni père, ni mère, quels sont alors ses traits. Des rossignols là-haut élargissent la nuit, ébauchent les routes du monde, que ses chemins moussus sous ses pieds soient d'airain, de pèse sur sa tête ses cieux chantants. Il part. Il n'est plus d'ici,